Okay. Come on, everybody, everybody, everybody. Come on, everybody. Oh, hi. Good morning, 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 good morning. Good morning, Pilipinas. Mga Bicolano, sa man na partikan mundo, marinaga po sa Indogamos, kami po nagpapaabot geralin pang musta sa lamang miyembro kan bilog na family hanggang bukitang 7 o'clock in the morning. Dito po sa DCGB. Kumusta? Kumusta po? Kumusta? Nagkangiриторog ka mong maray? Nangiturog ka mong maray? Nangiturog kitang maray? Nangiturog ikang maray? Ano na? Naubata na? Dahil pa? Smile! God is good all the time. Kami po nagpapaabot geradin pang musta sa lambang miyembro kan bilog na family hanggang bukitang 7 o'clock in the morning. Digdi po sa DCGB. Kumusta po ang sa tuyang aldaw? Andres Bonifacio Day. Ha? Aldaw, mga tugang ni Gat Andres Bonifacio. Ha? Hindi po mga tugang sa tuya na programa. Ganyan pong aldaw na Miyerkules. Miyerkules kapatid. Kasabay niya to, Chief Technician Ramer Tanay, Technical Department. Sa luwas mga tugang ang bilog na tropa kan Mega Force Patrol. Nakataltag, bilog na probinsya Kanalbay. Sa Manibela, si Boy Mata. Sa Newsroom, News Manager Mar de la Cruz. News Director Edwin Peralta. Adagos ang palagatakan sa Indang Computer asin Makinilya. Para po mga tugang sa mga bareta sa lado nasyonal. Ano? Iyo man ang ganda din. So mga lalaking masinunod, uda sa mga mabuot, iyo mga tugang ang pinagbabantayan ngunyan. El Presidente Noel Manalo. El Presidente Noel Manalo. Ay nagamigo. Sa mga lalaki ngunya na masinunod-sunod, buda, mabinoo, mabuo. Good morning. Tayo ang bida ngayon. Tayo ang bida ngayon. Tayo ang bida. Pero grabe naman kung ngunya na aga, palabahon ka pa. Grabe naman kung ngunya na aga, palabahon ka pa, grabe naman di malas mo. Dit sa nang kuro konsiderasyon man. Dit sa naman na ano yan, dit sa naman na garing nga kuro konsiderasyon. Takon, buda, holiday baga, di man malawag sa opisina, di ba? Di man malawag sa opisina. Grabe naman, iyang gari, magsala, gari magpasirimbaga naman kita kaan ngunya na alaw. Pagpasirimbaga naman kita kayo na rin. Pero grabe naman na pagdaog-daog yan kun. Ngunya na aga, palabahon ka pa. Ade, good morning tabi Dr. Alan Lucanyas. Marinaga tabi amigo. Ika na tabi ang magayon. Asin marayon an sa imong mensahe ngunya na pagkaaga. Hindi po sa tuya na por magayon ang kwano. May pinadarang mensahe si si Dr. Alan. Panalangin sa umaga. Uyog-uyogon mo yan. Panginoon, magapangyarihan sa lahat. Sa lahat na magandang umagang handog mo sa amin. Ipinapanalangin ko na patuloy mong tatatagin ang aming kalooban at pagtibayin ang aming pananampalataya upang malampasan namin ang bawat pagsubok na darating. Hinihiling namin ito sa tulong ni Maria. Amen. Uyog-uyogon mo an. Uningan may karopaw. Prayer of Hope. Daku, marayon tabi Dr. Alan sa imong mga pangadyo na pigisin sa kuya. Magayonon mga tugang na pagnilay-nilayan. Okay? Kaya
dapat na maging relax. Mga tugang ang sa tuya na buhay, ismay lang, magprakiridi. Okay na? Aramon ta na mga tugangan, mga buhay na manong report. Hali po dyan sa lawas. Jimmy, nasalita, nasa linya. Pareta, in the morning. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat BP. Maray na aga sa mga parantabay. Salamat again sa mahal na Diyos. Wara na naman kita ki baritang mga kaditan. Ay, very good. Mga news reports. At yes. papasihan niya to. Salamat, Kita ko yung area of responsibility. Then, Thank you, Lord. karumal-dumal na krimen na nangyari. Wara kita na kukuha ang arugan. Yes, Tranquilo. good. Oho. Pasiring sa ibang kidit na istorya. Aha. Grabe ang epekto kan padagos na increase sa presyo kan mga rikado sa mga saudahan. At tayo nga. Sige daw. Oh, May istorya ako kayan. Sige daw. Malisyan mo na, natado kan mga linuto ng panira tabi BP. Iba na pamilya, mas preferable ninda na magbakal ng luto kaysa sa magluto ka pa. Aha. Mas nakakatipid na lugod. Duman sa lunuto na. So dati, Yes. alagad sa ngunyan, nag-iba na, nagkakambyo na ang sitwasyon sa mga tindahan o karinderya. Dahil masabutan sa kunataan, ang presyo kaya kan sibulya, sigan lang kao. Ata na nga ni. Alangan man dahil man ki Ricardo, ang paninda mo, na-check niya to, nagpakalman kita, isibuyas, 140 pesos. At tayo nga ni Jimmy, takasubanggi, nakasatinson ko sa National Television. Ang presyo kan sibulya sa bilog sa Pilipinas, pinakamahal na sibulya sa bilog na mundo. Bigay siya sa tuya. Ining sibulyas ta, na nasa national, baka yan sa headline ni Pading Mar. Ano naman Ang rason presyo nga kan ni sibulyas ta sa Pilipinas, susog sa impormasyon, ini ang pinakahalangkaw na presyo kan sibuyas sa bilog na mundo. Di malas talaga. Puminalsok na naman so ape. Saka. Muna, Saka. Di malas talaga kita. Grabe nga di malas. Di malas talaga kita. Di malas. Man minapalsokan. Ano ni? Ape ko, ali ko pa. Ali ko na. Apek pa. Kaya Transition baga, transition. Balik na, Ricardo. Okay. Ganyan. Minimum asin. Asin mahal na. Ata na nga ni. Di ba? Kita bagang Pilipino, Bicolano, ang pagkaaga, ang pansit, garit, natod na ba kita na minsan hanapon mo mainit na sa bapay pansit. Aha. Ay ka nang mako ang 10 pesos na pansit mo niyan. Aha. Pati sa panira, sa isira, karne dito na sana, saradayoto na sanaan, pagkatchap kan karne, Aha. andakol na makukuha mo sa bahaw. Ata Kaya na sa ba kunyan, ya? magin ang pangaroal daw na budget kada pamilya sa pagkakan sa lamisa, kaipuan mong mag-adjust sa pagsabing gabos na nag-uuminto ang presyo kan mga pamakalon habang nag-aagi lalampas ang panahon. At tayo nga sabi ko, tabi, ano yan, Jimmy, na kasuhapo, nagbakal ako kisarong atadong super pork steak baga. Nakikita ang presyo. Sanggatos pesos. Amo. Katuro-turo. Sa adobo sa asin, sanggatos man. Sa gulay si tinta, salbatan na nga niya kung pangyari ni. May ka na, mabakal ni panira pagkatapos nga maluto dahil ka na busy ka na. Pero may nang mapon yan sa sanggatos, 150, 200. Ata na. Kung nating ka mo, anal daw mo nagsusweldo ka man sa nanin 200. Paano na? Ata na. Sudo na sa pagkaon. Yes. Kulang pa. Yes. Siya BBP ang realidad sa ngunyan. Ata yung pangunguyan, realidad tangon yan. Kaya magtaga-tipid-tipid kita.
Iyo yan ano kuan pa sana 2022 pa sana ngunyan. Oo, dahil pa 2023, 2024. Paglaog kan 2023 kay ni 24, 25. Oo. Abot. Yan dahil pa naghihiro ang presyo kan bagas. Ata na. Oh. Mm. Yan ta BBP ang mga karagdagan na kaditan manungod na sa Imagine sibuyas, pinakamahal sa bilog na mundo. Sa albatadang pangyari sa Pilipinas. Dakulod ang tanuman dyan sa Kwan, sa Tarlac ang panahon. Hindi nga ni, pwede nabubuhay man ang sibuyas digdi sa tuya. Ata na. Kasi bang ipiguro na sa National TV. Oo. Okay? O yan ta BBP. An sa tuyang mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. One, o yan sa Saudan kan Legazpi. An 1/4 kan sibuyas, 80. saka manayulik eh. Paano nakita ka ni manayulik eh? 1/4 kan sibuyas, 80. Lowens Marcena sa report. Good morning, Lowens. Yes, salamat abi VP. Tranquilo man na base orden basado digdi sa Legazpi City Police kan kita nagbisita sa police station. On digdi kita ngunyan ang location kan DCGB News. Yaon digdi sa public market kan Legazpi City. Digdi sa Legazpi Port District area na kung sa intabi VP tama ka palabaw digdi ang presyonin sibuyas. 80 and 1/4, 320 ang kilo. Uyog-uyogon mo yan. Takon matatandaan pagkatabi pinag-uurulayan na ang sibuyas, iyo ang pinakang mahal ngunyan sa bilog na kinaban. Iyo bagasan na bareta ka sa banggit talaga. Oo, iyo ini ang prevailing price digdi. Oo. Sa mga manlain-lain na mga nagtitinda ni na mga gulayon, mga pangrikado, digdi sa nasampitan ng lugar tabi BP. Maray nga naspigay kaunang ko dyan sa Rizal na kusido ta. Hanggang ngunyan, ang presyo iyo mga 80. Oo, barato. Para masira mo ba din susidong may sibuyas? Ata na nga ni. Kundi talagang pag nagsaod ka ngunyan, kaya kamo mga mister, di pag para iriwalon sa agom, kung nata sa kwarta na ubos tulos. Iyo baga. Kamong manag ka para padagit. Nagkapadata, pigan para iriwalon nun, agom ninong mabayi kon. Agom ay na sa kwarta ta, titawan ta ka pa sana. Ano style ni Mrs. Akong pipasaod. O di, kung gusto ka magsaod. Nagmahal na ako Pagsaod pinasaod. mo man, pag uli mo, ay na sa kwarta na, taday uli. Yan. Malam presyo, agom kang para kalon yan. Iyan ang mako, amor ka para hanapan na kung kwarta. Nabigaw tao mo sa ko, aber mo yan na-discovery mo, mahal ang barakalon. Yan. Dagdagan mo itaw mo sa kung konsildo mo. Oo. Para daragitan ng mga misis na kairak man na. Oo, wala man daw nin mga maginibutikdi. Ang mga paragyenda, dahil man sindanin choice. Pero gano'n, Matamahal sa talaga. sa kang paglangkaw kaya na, na yan, na sibuyas na. Madali na kaulayon tao ning sarodigdi. Talumin na, native o so, may mga native agakaan, may native, may bako. Iyo. Pero ang pinaka-presyo, yan, 300 pera, 320. 20. Oo, 320 ni BP. Apektado na makaan sa putsiro. Iyo. Lalo na si spaghetti. Iyo na nga ni yan. Salbatana. Iyo, ano tigdi kaya may mga Bako na epekto ang paglangkaw kang krudo buda gasolina. inda sana. Ang pigabari bigayo diyang gasolina. Inda sana, madali sa data. Ngunyan, may makauli. Sir, tabi. Oo. Ano tabi ang nangyari sa sibuyas, bossing? Napagalon talaga ngunyan na panahon. Maski sumain ka, may kuan ka, may kaya dapat ako din ako para ulok-ulok sa nampahit. Di ako nagapara kidit ngunyan. Magpapara problema kita kayan. Yeah. Yo. Ano na? Sibuyas.
Gano'n din man nagkaurubatan sa iba. Primang Susan, Frias, Maray Naga. Day katabi maparada. O anong madinis si Prima na paapot mo ng Prima ba? Ika naman, pigapainit mo naman Prima ang payo ko. Yung anapot mo kung anong nga, day ka maparada. Natamay mana maparadang obyoso naman kung maparadahon ka. Lawens. Padalay lang sa mapagalag din. Sir, Ultimo na sa ng cellphone, pati signal ta, apektado sa saudan. ulit ka Ultimo na sa ng cellphone, ang signal putol-putol sa saudan. Ari dito sa medyo yan, digdi na. Nya. Baka pwede yan. Sige. Ipakaulay ko pa din sa good sir si BP Henry. Kung medyo na hindi daw kita sir sa medyo malinaw digdi. Grabe, para sa udang Legazpi, ang signal ta maluya, no? Ang cellphone. Digdi sir tabi. BP Henry. Yes. Sa roy ni sa mga parakin na digdi sa Legazpi City Public Market. Valentin na sari-sari story. Makaulay ko ano ang matata araw kay ni Ana Presyo Kasibil. Sir, si BP Henry sabi. Hello sir. Hello, sir. Maray na aga si Henry po ini. Sisi po ini. No sir. Migo, maray na aga. Sisi po ini. Oo, ano databi pangaran mo, sir? Valentin po, sir. Valentin. Oo. Kumusta, Migo? Opo, sir. Anong manggura no ang presyo kan sibuyas yan sa tindahan mo? 300 po, sir, ang kilo. 300. Ano po ang rason kung nataminabot sa presyong araw kan sa iling mo? Kulang po, sir, ang sibuyas. Ano? Ang pool, 2,700. Oo. Kilo lang yan, sir, pag nalis. Okay. Ayun po. Iyo, ano po yan? So, saan po hali ang sibuyas nindo? Saan po hali na lugar? Sulig din po niya, sir, sa, Ilocos kayo din, sir. Sa Ilocos? Oo. Oo. Ano, dako naman ang supply tabi? Hindi ko parang, dako lumanta. Pero nga na igwa. Kuminsan, waran talaga, nagkukulang. Oo, sabi kaya baga sa Bareta sa national, ang sibuyas talangon yan sa Pilipinas, yung pinakamare na presyo, pinakamahal ang presyo sa bilog na mundo. Kumusta ka mo? Ano ang hiling mo kayan? Yung man ganda. Kunyan baga, pero may waran sibuyas. Kaya mampalan. Ano? Siguro pa, no? Dahil imported, sir. Iyo, hindi po sa Legazpi, bossing, nakakaabot sa tuyang imported na sibuyas? Deta kung nailing, sir, na imported. Prutas? Deta. Wala pa. Grabe, ano, oo. So ano, kumusta man po? Nakakadaling siya pa mangkamukaan? Wala pa man nag-iis. Okay. Kaya lang, masakito ng pagbabaka, lalo na araw sa muya, nakararetil man sana. Iyo baga. Apura kan presyo kan sibuyas. Ano pa bang mga tindahan mo yan, paninda mo nagari? Naglangkaw ang presyo talaga? Tapos mana, kung nag-July mo yan. Halos gabus ano? Oo. Kaso rin ba po nagpo na maglangkaw ang presyo? Siguro kanso pampo bang bagyo baga. Oo. Kailang kawan sa mga native na gulay, mga talong. Duro-diretso na ano? Oo. O di sige amigo, Valentin, salamat na maray sa imo ha. Mabuhay ka mo dyan sa South Can Yes, Legazpi. Thank you, sir. Thank you. Lawens. Salamat yun, sir. Alin, store. It's Legazpi City Public Market BCP. Aha. And yun na nga niya, pagpiling first digdi, dahil talaga may maginibo. Digdi sa kinabuhong takan. Aha. Alas gabos ini, digdi. Ay, only pala no, may sibuyas digdi, 65 pesos and 1/4. Ay, buro barato. O boro barato digdi. Natalayan. Sa kita, alat na mga account sa si, ano na ini, so, nagtitinda. Kami, baka nagtitinda? Ikaw po nagtitinda ba, mi? Natapot ang sibuyas na 65 pesos per 1/4 medyo buro barato digdi. Tama, ayan. Nakliya na kaya yan dito. Ano po? Ano yan kaya? Ano po, madam? So ano yan, medyo reject na. Iyo.
So, kung yung babulgor marto hindi, ay, salamat tabi, Okay. mami. Sige. Ito pala na, ano na, medyo, bako naman na marayan kalidad. Pero, di pa batal man giraray, hindi pa man maluto. Oo. Ngunyan, halos nagtaraasan talaga sa Iyo. daklang digdi, iyo ang presyo. Pag medyo may problema pa lang so nakuha ang produkto, di pa barato na sila. Iyo. Pero Para ang makabawi prevailing price lamang. talaga digdi, 80. Pagali mo dyan, dumubang ka sa dong Smith Shop, magsaod ka, tama rin naman ang mga barkalon. Iyo, O yan kay, templado na pati, may sibulyas na. o yung baga sa likod ba na? Tiplado na pala. Iyo, sabi ni Nongs, Migo, maluyahon talaga ang signal sa Legazpi Market. Maluyahon Iyo. talaga ang signal kan cellphone na eh. Oo. Yeah, okay. Pero sa activity, sa magirarayaan na mga parasaod na mga nagpaparatal digdi, ang iba nga ni talagang, kumbaga, ang inot, medyo nagtawas-tawas talaga ngunyan. Oo. Ang mga parasaod na kanina talaga napanood ng public market halos daw. Yes. Ganyan talagang dakol na mga bakanting lugar digdi. Oo. Nagdita mga parasatal dahilan ka na pagtaas man ang presyo, hindi sa ng lugar ta BBP. Okay. Sa iyo man lang ang sitwasyon digdi, iyon na mga sa mundo digdi nga pangyayari. Pag kinaraban sa presyo kan sibulyas, 80 pesos ang 1 pound. Digdi sa syudad. Parang ako po. Salamat, Lowens. Pangyayari sa mga bakali. Hello, good morning, sir. Henry. Yes. Uyan ng paradang kung akong maray kaya lagda ko nasa araw ngayon ako sa trabaho araw ko nga sa on board kaya na kaya nagpalaapon ako sa iyo. Opo. Uyan ng head. Baya ko lang i-verify. Ano totoo nang nagbaba na siya sa tuyang namumuta na gobernador kaso hapon? Ay, day pa man po. Day pa man. Day pa. Sabi mo kung sige siya. Sala man pala. Day pa man po, pigwan. Day pa man pig pasunod ka, DILG. Oo, Hen. Po. May i-share ako sa iyo mo. Bilang saro akong senior citizen, Aha. sa edad na 72. Digdi sa Albay, taga-Albay ako. Aha. Kaya na, ang namatian ko niya, siguro ba ko sana ako, pati ang bilog na Albayanos, ang namamatian yung dagar sa pangyayari, ba't abangan ko yan, anniversary ni Andres Bonifacio, ba ko iyo? Iyo baga. Iyo baga. Dahil nga si Andres Bonifacio sa rong gayi, maray na leader, maray ang kaisipan, pero kapwa Pilipino, na siya tinugutan, tinagadan siya. Sana da umabot sa puntong bako na physical na gadanon ninda si Rosal kundi garo kung talagang padagos sindang halion si Rosal ang bilog na Albayano makaka-experience siya kita puungawan sa sarong leader na araw kay Rosal dahil na kitang ibang leader na makuha napapay biya ko Henry consistent ang maray na leader iyang pinagibong Iyo. kaya sana ang mga Albayano padagos na mga malalim sa mahal na Diyos na tapat man ganun kay maray na solusyon ang problema kami probinsya kan Albay. Salamat sabi Henry. Opo. Salamaton po Ingat Pirmi. Ingat lang. Opo. Mabuhay. Ayan. Thank you so much. Uyog-uyogon mo ang dahilan sa nangyari ngunyan. Sarong senior citizen na 78 anyos napahibi. Mga tugang kan sitwasyon habang si Tiyo napapahibi. Ano ba? Nagngangarakngak. Ano ding? Ugmaon sa iba. Maon sa iba. Yun man talaga. May namumundo, may naugma. Pero anyway, ang gobernador na po ngunyan, si Gobernador Rosal pa Manggiraray. Tadaan latest kaso hapon, dahil pa man po na impose mga tugang kan DILG. So, naging, so writ of execution na inisyo tabi kan COMELEC sa Department of the Interior in Local Government. Sasabi ni Director Escobar, Attorney Escobar, kan DILG, pigahalat po ninda sa direktiba ni Secretary kan DILG, na si Benhur Abalos, tanganing may pasunod ninda ang siring na bagay. Okay? Kaya po, hanggang yan, nasa diyang gobernador, si Gobernador Salpa Manggiraray. Pinaghalat mga tugang kasuhapon kung naka-issue tabi kay temporary restraining order ang Supreme Court. Kung na TRO mananggad
mga tugang kan Supreme Court ang order kan Commission on Election. Yan ang pinag-aarabangan ko niyan. Mga tugang kung na TRO ito. Duwa pa lang ang pig file mga tugang para sa TRO kan respondent na si Governor Noel Rosal. Okay? Tababaralikan tan mga istorya niyan. 50. Asan ilag ko nang si madali lang pading ala at pagkatapos ni pading marilog taga na tabi ha. Nagalampas kita sa headlines kan mga bareta. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. News Manager Mar de la Cruz nasa linya. Pading Mar, good morning. Go ahead. Good morning, VP. Good morning sa mga tabay. Comelec, may pinal ng desisyon sa pagtukaw bilang gobernador kan Vice Gobernador kan Albay. Pag sabi ni Vice Spokesman Lau Janko, Aha. pag dahil nagtukaw si Lagman, pwede siyang kasuhan ng administratibo. Aha. Si Sen Makaso. Sa Comelec, Aso kumilik. Roger, yaw naman sa order pa, no? Pipatukaw na siya. Oho. Kaya lang, siyempre, may agyan yan na proseso. May proseso baga. At kaso hanggang kasubanggi, dahil nailuwas na TRO, Iyo. alis sa Korte Suprema. Oh, tapi gahalat buda si Escobar, Director Escobar baga nakauro ni kaswapo ni Kuan ni Joshua. Na-receive niya sa writ of execution. Kaya lang, dahil paki-order Secretary Benhur Abalos. Roger Rondan. Mhm. Okay, mientras tanto, registrasyon ka mga bagong botante, pupuna na kang Comelec sa masunod na bulan. Mhm. SSS, papotob nin system maintenance activity ngunyan aldaw. Kung kaya sugabos ng mga apps, dahil ni mga pungsyonar po na alas 10 hanggang alas 4 ni Napon. Alas 7 hanggang? Alas 3 hanggang, alas 10 hanggang alas 4 ni Napon. So pag nag-messenger ka, dahil mo na ma-receive. Day. May problema. SSS na yan, Aha. Social Security System. Mhm. Okay, Department of Health, nagpakiramdam sa publiko na iwasan ang pagsigarilyo asin paggamit ng vape. Mhm. Kaso ng chikungunya sa nasyon, nagitaas na nakalis na bulan sigon sa Department of Health. Mhm. Mantang supply ng sibulya sa Pilipinas, sa Enero pa, madakol, Asa Enero pa? dahil naitanong pala, Oktubre pa sana. Oktubre na itanong, so Enero Matubo pa. mapapakinabangan. Higa patalubo pa. Roger Rondan. Mhm. And itong pagsasabi nindo, base ito duman sa pag-aaral na ginibo, kan global product prices. Global product prices. O saruyan na website na nagluwas na kan September 2022, Aha. pinakamahal ang presyo kan sibulya sa Pilipinas. Yan. Aha. Dahil sa kadaklan kan sisintang mga nasyon, minapatak ang presyo na 80 pesos kada kilo. Pero ang pinakamahal sa Pilipinas, $6.63. Grabe pala. Ang pinakabarato sa Norway, $0.22. Ay, grabe ang sibuyas duman. Oho. Oo. Ang nagikadua sa Pilipinas na may pinakahalangkaw na presyo kan sibuyas ang Puerto Rico, asin ang Japan. Oo. Pero sa Yeah. India, lugod, di ano, Dahil na ako nang bitang digdi so India, so arma. na makonsumon baga daw ang kisibuyas. Kaya ako niyan, Oo. ang presyo kan sibuyas sa Pilipinas, nasa 280 Aha. hanggang 300 kada kilo. Yes. Aha. Okay. Mientras tanto sa ibang mga headlines ko niyan, pagbawal sa pagpabakal, distribution na paggamit ng firecrackers, pyrotechnic, devices, pagsusulong nin sarong kongresista. Aha. Protestong lay na mga kontra sa katabang o sambahay na may criminal record, lusot na sa Kamara de Representantes. Kapag nailusot kan agency na may problema palan, maninimbag ang agency. Aha. Sobra 400 na kaso ng COVID-19, posibleng may rehistro na sa nasyon kada daw sa masunod na bulan ng Disyembre, kung magsunod ang mga Pilipino sa Aha. mga health protocols. Yes. Aha. Araw kan pagsulong ng face mask at in social distancing. Mhm. Pagka ulakit sa Manila na klase ng helang, tigpatanit. Tigpatanit ko niya na Pasko. Mantang piso kontra dolyar, mantinidong istable. Aha. Sa apat na aldaw na mantinir sa 56 level. Ano po palang ka na 56 kada sarong dolyar? Estable ano? Nag-59 kan nakagi pa, no? Pero daw makabalik ito ngaya 5 pesos lang kada dolyar, 10 pesos. Malabo na ito. Dahil na ito. Malabo Dahil na. na ikaro makabot sa 30 sana. Malabo na. Aha.
Okay, pondo para sa Target Cash Program kan DSWD, na ipaluwas na kan DBM. Mantang DND, nagkikisumaro sa selebrasyon kan Bonifacio Day. Aha. Happy birthday kay Bong Logronyo. Yes. Happy birthday, Kanya kagawad. lang daw. Former kagawad Bong. At sa iba pang nag-birthday, happy birthday. Sa mga Andres, good morning, sir. Anong oras pa di sa parada? Ha? Parada? Dahil ko na ilindigdi. Para? Kasod ba, nagparada na sa San Andres. Happy Fiesta. So, happy Fiesta sa San Andres. Yes. Domingo. Happy Fiesta. Okay, bibigyan mga headlines sa tulang ng POS Enterprises. Ano po sa na Mr. and Mrs. Ronald Benny Sacalio. Diyan sa Oroside, Legazpi City, Bastaran, JPOS niyan. 24/7 konektado ka mo. Congratulations pala sa 10 na mga contingents na nakalaog sa finals. Yes. Kan Pastores Bicol 2022. Nag-receive sinta nin 5,000. Yes. Sugabos ng mga participantes, 5,000 para sa seed money. Aha. Tapos sa 10 na langgana o nakalaog sa top 10, naka-receive pa ng additional na 10,000 pesos. Aha. So, sa sa 16 kan Disyembre, dyan sa SM City Legazpi, pagralabanan ang 150,000 sa champion, Yes. 100 sa second, as in sa 75,000 sa third prize. The best. May December 10 16 pa rin, oh. Ah? December 16. 16. Birthday, ah? December 16. Birthday ni Derek Edwin. Oo. Ba't ba? Masurti man si Derek Edwin? Kung nasi rin bang gabos sa kinabahan? Oh, kung bako birthday ni Derek Edwin, anduan man siya tastot isa DCGB pero may pag may nag-birthday. Oo. Si Pio nag-birthday sa ibang nasyon. Roger. Si Derek Edwin, araw kan birthday niya may aktibidad. Ako masang maluya. Yung nga ni. Kinumpirma. From San Antonio Broadcasting Center, Marty Lalda, Iba. Good morning. Newspaper front page. Enot sa morning hearing. Newspaper front page. Enot sa morning Thank you hearing. paring Matt. Headlines kan mga bareta, mga tugang sa Lado Nacional. Oras po sa DCGB, alas 5:49 in morning sa satuyang programang Morning Hirit. Tuloy-tuloy ang mga balita. Alarmario nasa linya. Paringal, good morning, kamin. Good morning, Pade. Anniversary na naman pala niya ni Riming. Iyo baga may activity duman sa ano ni Padang. So ako Bicol, 8:30. Yes. Bueno, sa iba pang istorya, wala naman kaaditan sa kampo ni Joseph Armugela na makakakuha ni TRO, Temporary Restraining Order, Aha. ang kampo ni Gobernador Noel Rosal. False alarm. So, nangyaring suryawan kaso hapon. Aha. Ito pala, nagsuryaw na may TRO si Bulaklak. Kaya false alarm ito. Sa informasyon na nasagap kan DCGB News, Kasubanggi, sa reliable source, sa legal counsel ni Armugela, ang opinion ninda, nag-expired na ang aldaw para sa TRO. Alagad may pag-asa pa man ang gobernador duman sa pigapod na injunction. Iba man ito ang injunction pala, maagi iyan sa proseso, may hearings pa yan. Pero sarong bulan, sa nasalog sarong bulan, may mga hearing iyan. Kaya dahil naman makakahabol kung mag-implement na ang DILG. Sa monitoring ta, kasod pasana pigrapol sa Supreme Court. Paduman sa napagka-justice kay Kadiwa daw. Kagiwa. Justice Kagiwa. Kadiwa, isa sa Kadiwa, Diantras na ang writ of execution, anytime, maski palang holiday, ngunyan na holiday baga, may posibilidad na i-serve mangyari ini kan DILG dahil may problema kung holiday. At basta yan, so paliwanag. And kaya anytime, nasa DILG na baga ang writ of execution. Ang sabi, pigahalat na sa naman, so go signal
ni Secretary Benor Abalos bilang partiman kan protocol. Kaya any time, any moment, pwede na ining i-serve ang gobernador, maski na i-personal ang gobernador, pwedeng i-receive kon sisay dyan sa Kapitolyo. Bilang, o kaya sa ibong kaini, ready naman sa mga pulis, kasudma, talagang grabe sa mga pulis, may truck na mga pulis na nagarabutan. And monitor naman sa kampo ni Vice Governor Attorney Rex Lagman, papasumpawn ini anytime na may serve so writ of execution. Kaya ang gabos on standby na posibleng mga mangyayari any moment sa Kapitolyo. So mas papabaling ko yan, Aldaw. Pwede pala niya, maski holiday. Pwede pala i-serve yan. Kaya kita man on standby sa mga development. Kasapon nga ni, so naging statement ni Vice Governor Rex Lagman sa Sanggunian, saro sa mga punto niya, di ba? Nagpasalamat siya sa iyang mga pag-iriba. Iyon na nga niya. Sa Sanggunian Panlalawigan members. Ada ko ito. Nag-mention niya man sa mga gabos, haros gabos, pasalamatan niya. Sabi nga ni kaniba, at tanong talaga pasalamat na si Vice Gov. Natunugan ta kaya, yung mananggad, any moment, pwede man siyang pasumpaon. Yeah. Kung may serve na so writ of execution. Okay, so kita man monitoring sa mga update, mga development any moment sa Kapitolyo Provincial. Yes. Alarmario, thank you. O, di alat-alaton tayo. Tabikan legal group ni Joseph Narmogela, pwede da tabi na kuan, pwede da tabi na execute, so writ of execution, ipasunod. Anytime, mas kidangon niya na holiday, susugduman sa pag-aaram ni Pading Al Armario, ali po sa legal council kan grupo. Okay, dalat-alaton tangon niya, mga tugang na pitsa 30, kung ano man ang ganun mangyari, yan po sa o kung nagsumpa na si Vice Governor Greg bilang siyaan Gobernador Canalbay. Standby muna, Jomar. Babalikan takamuan sa taka Joshua. Magalipas lang kayo nagkapirang mga patalastas. Pangangasim at sakit ang tiyan na pabalik-balik? Baka hyperacidity na yan. Ang tamang solusyon? Cremeles tablet. Bilis tanggal lang sa gabal na hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na ito. Mag-Cremeles tablet na. Unilab yan. 750 pesos SRP. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simeticone is the generic name of Cremeles tablet. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline / modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline / modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major
major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige po, balik kita sa programa. Dumang kita kay Jomar Bien. Aramon ta daw mga tugang ang sitwasyon sa Primer Distrito, Canalbay. Kamen Jomar, good morning. Kumusta dyan? Salamat, VP Henry. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Tulong tricycle driver sa arestado sa Banwaan, kan Malinaw, Kasudma dahilan sa illegal na sugal. Ini matapos na ang korte sa paagi kan Philippine National Police iyuan pinagordiran ninda ang Malinaw PNP na dakupon ang mga personang sinda Fernando Sena Jr., residente kan Buyan, Tabaco City; Christian Buendia, residente kan Estancia Malinaw; asin Randy Pereira, residente kan Kumon, Tabaco. Dahilan ta ang mga ini nasa ngataning kasong pagbayular sa PD 1602 itong so pagkakaimbuelto sa illegal na sugal, 30,000 pesos ang piyansa. Dahil talang masiguro kung ang mga ini na imbuelto sa waiting o kaya sa tupada. Ang tulong tricycle drivers nasa kustodiya ng unyan kan Malinaw Police para sa magkakanigong disposisyon. Yan ang report, Jomar Bien, DCGP. Thank you, Jomar. Mientras tanto, mga tugang, Ans Galero sa dagdag man na report. Good morning, Ans. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Tranquilo man ang Albay District sa nakalihis na 24 oras. Mientras tanto, sa iba pa niya itong Bareta, padagos ngunyan at ipapakusog kan gobyerno lokal ni Legazpi ang nasendang mga programa kontra sa illegal na droga sa palibot ng syudad. Ini matapos na mismo si Alcalde G. Rosal ang nakisabay sa paglansar kan Bida o kay Buhay Ingatan Drogay Ayawan program sa Barangay 18 Cabangan West, Legazpi City. Sigon kay Alcalde Rosal, bilog ang nasuporta kan LGU sa programang inika na DILG kung saan pigo pangapodan sa gabos na mga national government agencies o NGAs, LGUs o Barangay Anti-Drug and Abuse Council na talagang tutukan ang mga programa kontra sa illegal na droga, lalo na ining para sa mga kahovenesan. Nagtaong asigurasyon ang lokal na ehekutibo na padagos nindang gibuhon man ang sendang esperso sa paagiman kan kadak para man sa drug demand reduction at rehabilitation kan mga barangay di sa syudad na igwapa kan illegal o impluensya kan illegal na droga. Ang ABP yan informasyon, Ans Galero, Boy, DCTV. Salamat, Ans. Barsiring kita mga tugang sa Daragalbay. Joshua Bino, nasa linya. Good morning, Joshua. Yes, good morning, VP. Good morning sa mga paantabay. Sa mga dagdag pang Bareta, 700,000 pesos, poco mas menos kantidad din illegal na droga na nasa 95.21 gramos ang nasamsam kan puwersa kan Daraga PNP sa panginot ni Police Lieutenant Cherry Cotaran asin sa direktang supervision ni Daraga NPSOIC Chief Police Lieutenant Colonel Carl Joseph Hausian, katuwang ang Albay Provincial Intelligence Unit, PNP Drug Enforcement Group, RMU5 asin RIU5 in koordinasyon man sa PDEA Region 5 kan magkasaraan mga ini nin big time na buy-bust operation bandang alas 2 an hapon kasudma sa barangay Alcala, Daraga Albay kontra sa duwang suspitsyado. Binisto ang mga ini na sinda Ricardo Madara Jr. Iranyada alias Junior, konsideradong high-value target personality, 26 anyos, residente Kagpurok 1, Barangay Kilicao, Daraga Albay. Asin si Ernie Granadino Iliasos, konsideradong rank 9 priority target drug personality kan PDEA Region 5. 39 anyos ini, construction worker, asin residente Kagpurok 5, Barangay Tagas, Daraga Albay. Takdag ang mga ini sa mga otoridad kan magpabakal sa poster buyer nin duwang pedasong heat-sealed transparent plastic sachet nin pigtutubudang shabu. Sa pagpadagos kan operasyon, digdi pa na-recover ang sarong dakulang patos nin pigtutubudan pang shabu. Kan timbangon gabos, uminabot ini sa poco mas menos 95.21 gramos. Kasabay pang nasamsam, ang sarong unit nin timbangan,
4 na lighter, iba pang paraphernalias, as in 1,000 genuine bill, as in 14 pedasong amanan ribo na iyo ang ginamit na budol money. Sa ngunyan, ang duwang suspect nini. Yaon nagdilimok-limok mo niyan sa Karsel Candaraga Municipal Police para sa magkakanigo pang dokumentasyon as in disposisyon. Mantang maghahampang ang mga ini sa kasong pagbalgar sa Section 5 o Sale of Dangerous Drugs as in Section 11 o Possession of Illegal Drugs kan RA 9165 o Uncomprehensive Dangerous Drug Act of 2002. So yan tabi VP, ang mga dagdag tang Pero impormasyon. kantidad na, pakiulit itong kantidad, tabi Diyos ba? 700,000 pesos. 700,000 pesos. Pero ang gramo din siya po ito? More or less, 95.21 95 grams. Grabe, no? May sabu pala na arog kang pasay sa tuyang palibot, ha? Sabi nga, hindi ka nakaurunta. Galing nga yan, first time ko nga inigigdi sa na mahili, o na may na record na arog ka ni kadakulang kantidad, buda, kadakula man na gramos ng droga. Gari kwan, gari naman, nakabalik sa dati. Sa pagalkan sa so naging kapagalan kan mga tulad kan mga nakagingal daw kan panahon ni Kwan, kan panahon ni panahon ni Presidente Duterte. As usual. Okay, sige. Okay, so yan tayo VP, ang mga dagdag ng impormasyon na malinig, kumpletos detalles na nakasurat sa Police Blotter Candaraga PNP. Joshua Bino, DCGB. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Mga tugang ang mga bareta masunod na makalipas kan mga patalastas. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod. Terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas. Pinas lakas. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol CHD. Taong 2006, ipinasar ka ng Pilipinas ang sarong landmark na lay na inapod na Juvenile Justice and Welfare Act o Republic Act 9344. Asin inamyandaran ka Republic Act 10630, kamawotan ka ini napapanimbagon ang mga pigaapod na child in conflict with the law sa paagi kan child-sensitive procedures. Sigun sa lay, kung naaki nakakomiter nin sarong krimen, ang local government unit siring kan barangay ang nasa front lines. Dapat igwasindang local social worker para mag-assess kan pangangaipo kan mga aki. Asin i-implementar ang juvenile intervention programs para marehabilitar ang aki asin masolusyonan ang dahilan kan pagkomiter nin kasalan. Kung pwesto ini kan counseling para sa mga aki na nakakomiter nin krimen dahil sa peer pressure. Sarong alternative learning system para sa mga aki na nakagibon ng krimen dahil sa kakulangan ng edukasyon. Community work, arog kan children's theater na naimbwelto sa krimen dahilan sa kakulangan ng marahay na gigibuhon. Kung ang aki nakakomiter ng seryosong krimen o repeat offender, abandoned, neglected o abused child, pigdadarasinda sa bahay pag-asa facilities para sa lalo pang rehabilitasyon. Ang kada lokal na gobyerno dapat mag-alokar rin at least 1% kan sa indang internal revenue allotment para sa nasabing mga aktibidad asin para sa pagmukna nin Local Council for the Protection of Children. Sarong pagirumdom kan Regional Juvenile Justice and Welfare Committee asin kan Radyo DZGB. Basta man siya, di kailangan ng mamahaling panlaba. Sa Surf, linis ay todo at aming best ever bango. Ang surf na gamit nyo na with our best ever bango. Sa Surf, linis ay todo at aming best ever bango. Ang surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. New Surf with Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis na singgaling na mamahalin based on technical test versus Brand X powder and polyester. Ang surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. Pangangasim at sakit ang tiyan na pabalik-balik? Baka hyperacidity na yan. Ang tamang solusyon? Cremeles Tablet. Bilis tanggal lang sa gabal na hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na ito. Mag-Cremeles Tablet na. Unilab yan. 750 pesos SRP. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide simeticone is the generic name of Cremeles Tablet. If symptoms persist, consult your doctor.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, alas 6:07 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya at sa indong tagapagbareta. Mga tugang headlines kan mga bareta sa lado lokal, Vice Gobernador Rex Lagman. No comment, may kinaraman sa pagpalusad sa pwesto kay Gobernador Noel Rosal. Low risk manggiraray ang COVID-19 health utilization rate sa Kabicolan. Bagyong riming nakatala na girumdumon ngunyan aldaw. Presyo kan mga Noche Buena items naglangkaw na. DTI daing maginibo kay ni. Mga programa kat administrasyon nasa tamang direksyon. Gobyerno plano mag-import nin sibuyas. Detalyes mga tugang kan mga bareta niya to sa lado lokal. Habong magpaluwasin ano man na komento ni Vice Gobernador Rex Lagman manungod sa pinaluwas na writ of execution kan Commission on Election and Bank na may na-order kay Governor Noel Rosal na magbaba sa pwesto asin si Lagman magsalida bilang gobernador base Section 44 kan Local Government Code o ang role of succession. Ini ang binuhian na pahayag kan Vice Gobernador sa ginibong regular na desisyon kan sangguniang panlalawigan kasuhapon. Uyapon pahayag ni Vice Governor Rex Lagman. Palagay ko po, yan ang pinakamagandang paraan dahil ayaw na po natin bigyan pa ng gasolina itong apoy na to na talagang na-consume na po ang ating pang-araw-araw na buhay sa Albay for the longest time. And kami po dito sa SPA, kita nyo naman po, hindi kami nagkapa-apekto. Kahit may mga problema po, sabihin na natin pang politika, patuloy po magtatrabaho ang sangguniang panlalawigan ng Albay dahil ito po ang aming mandato sa ating mga constituentes. Mientras tanto kasabay kay ini, pinasalamatan man kan Vice Gobernador ang mga miyembros kan sangguniang panlalawigan sa indang signifikanting kontribusyon sa pagbilog nin mga ordinansa asin mga programa na makatabang nin marhay sa mga albayano. Patuloy po magtatrabaho ang sangguniang panlalawigan ng Albay. Hindi po tayo magpapa-apekto sa mga nangyayari pang politika. Asahan niyo po that this is a fully functioning sanggunian. And lahat po dito, dumadaan po sa proseso. Respeto po namin ang rules and regulations dahil sa pagsumpa po namin, sa oath of office po namin, kailangan po manaig lagi ang konstitusyon, our fundamental law, at lahat po mga dekretong legal. Kailangan po sundin natin yan. Ang pahayag ni Vice Governor Rex Lagman kan probinsya ng Albay sa ginibong sa pagtatapos kan ginibong sesyon regular kan sangguniang panglalawigan kasuhapon. Mientras tanto may flash report si Jimmy Nasalita may kinaraman sa sarong personang binadil sa Ginobatan Albay. DCGB Flash Report. Jim, kami Jim. Yes,
tulak mo niyan ang DCGB News going sa Banuan ka na ginabatan dahil lang naka-receive kita ki initial na informasyon na may binadil sa sarong lugar harani sa sentro sa Banuan ka na ginabatan and abangan taon-taon ang mga follow-up development and informasyon na na-receive niya to unyan sabi gadan ang biktima. Abangan Jimmy Nasalita, DCGB News. DCGB Flash Report. Ang atugang mantinido pong nasa low risk ang COVID-19 health utilization kan Bicol. Sigun ini sa report na ilinuwas kan Department of Health kung saan nasa 761 na COVID-19 beds ang itinagama para sa mga nagpositibo sa virus. Nasa 85 pasanakan mga ini ang persenting pigagamit o okupado. Nasa 11% ang utilization rate kan COVID bed sa Bicol, mientras na 9% sa mga intensive care unit o ICU matapos maokupar kan anom sa 65 ipinagtalaan sa ICU rooms. Sa ibong dalado, sa giraray na nangapunan ang DOH sa publiko na daay maging kampante asin magsunod mang giraray sa minimum health standard tanganing may bitaran ang nakakagadan na helang. 10 na contingents nin mga pastores napili na asin ini nakatalaan na maglaban-laban para sa final sa maabot na Disyembre 16 sa SM City Legazpi. Kasuhapon nagkaigwan din labanan ang 17 na mga contingents asin 10 ang napili para sa final na presentasyon. Lowens Marcena sa detalye. Napili na ka na Department of Tourism Region 5 ang mga finalist kan exciting Bicol Pastores 2022 na maralaban-laban sa SM City Legazpi sa maabot na Disyembre 16, primerong aldaw kan simbang gabi. Ini makalihis na manotarang kan DCGB News na kung sain ang grupo kan mga paraw pastores asin SL Pilar Performing Arts kan Pilar Sorsogon, Ligaw Pastores asin Niño Jesus Pastores kan Ligaw, Ginubatan Pastores kan Munisipyo kan Ginubatan, Sarumbangi Pastores kan Santo Domingo Albay, Sibiswa Pastores kan Calabanga Camarines, Dangan Tubog Pastores asin Uwas Pastores kan Munisipyo kan Uwas iyo an na 10 na napili ka na mga hurado tangani ng iyo an mag-perform sa main event makalihis na gibuhon ang elimination round. Kasuod ma sigon sa pakikipag-ulay kan DCGB News kay Regional Director Herbie Aguas kan DOT Region 5, ang mga ini pwede manggana ng 75,000 pesos para sa third prize, 100,000 pesos sa second prize, asin 150,000 pesos para sa magiging kampiyon kan exciting Bicol Pastores. Sigun kay Aguas ini parte kan tradisyon na bubuhayon sa Kabikulan asin mamantiniron ka na Department of Tourism tangani na nga maipasa ini sa mga manlain-lain na mga masunod na henerasyon. Asin sigun kay Aguas at pinaglalauman niya ang suporta kay Lika na mga Bicolano dahil ang taapisad na pinagbubuhay kay ng tradisyon mo na kultura kan Kabikulan kapag Kapaskuhan. Maski Kapaskuhan, igwanin buhay na turismo, digdi sa Kabikulan sa paagi kaining nasampitan ng programa na kapartner ang DCGB AM. Si Sailowens ang 10 na maglalaban-laban para sa finals? Oo, uliton tatabi BP, Paraw Pastores, SL Pilar Performing Arts, Bot Pilar Sorsogon, Ligaw Pastores, Niño Jesus Pastores, duwa inik sa Ligaw, Ginubatan Pastores man sa munisipyo kan Ginubatan, Sarumbangi Pastores kan Santo Domingo Albay, asin Sibiswa Pastores kan Calabanga Camarines, Dangan Tubog Pastores asin Uwas Pastores kan munisipyo kan Uwas. Igwa na dyan ki may mga history na nanggarana na kadaminaging mga pastores competition? De itabi ini VP ni na ipaluwas na impormasyon ko nini mga nanggarana na alagad manonotara na ini mga ang kadaklan sa mga ini mga arakiyon pabuda mga baguhan tabi BP over. Ayon. Okay. Oo, Roger. So yan tabi VP ang mga dagdag pang istorya halitikti sa luwas. Ako po si LBB. Nagkaigwa po nin pagtiripon ang pamayo kan asin functionaries kan Department of Health, Provincial Health Office na pinagpartisiparan kan Municipal Health Office kan Kamalig. Kanakaaging aldaw na ginibo sa Legazpi City bilang aksyon sa nagbuburutwa na kaso kan hand, foot and mouth disease sa Albay. Ang Chief Health Responders kan probinsya
nagkondukta po kansiring na meeting tanganing mapreventaran lakit kanasabing helang. Sa laog kan pagkururo, nagtaonin mga update as in action plans ang mga heads kanasabing mga opisina sa paglakop kan HFMD. Nagkapira sa mga intervention priorities iyon pagpakusog kan obserbasyon sa minimum public health standard as in disinfections. Sa Nobyembre 24 o Nobyembre 24, 2022 na datos, aktibo na sa pagkondukta ng surveillance, monitoring, disinfection as in iba pang lakdang tanganing makurtar and hand, foot, and mouth disease. Mientras tanto, iba pa niya to na mga bareta, regional elections kan Philippine Councilors League naging matrangkilo base po sa konfirmasyon kan DILG Bicol. Ans Galero sa report. Naging matrangkilo as in smooth ang dalagan kan ginibong Philippine Councilors League PCL Regional Election sa Marriott Hotel, Pasay, Manila akan nakalihis na mga aldaw. Inian na napagaraman kan PCGB News kung kan sa DILG Bicol kung saan mismong si DILG Regional Director Attorney Arnaldo Escobar Jr. ang naging presente sa pagkondusira kan eleksyon as in ang sa indang Local Government Monitoring and Evaluation Division o LGMED ang nagtaong asistensya technical sa nasambitan ng eleksyon. Nagpaabot man ng pagmidbid ang DILG Bicol sa mga elihidong opisyalis kan PCL sa Bicol sa pangyayari ni Chairman Councilor Juan Miguel Salceda kan Pulangi Albay, mantang nagsunod ni and Vice Chairman na si Councilor Darius Nopra kan Camarines Sur. Naglalaom na DILG Bicol na sa paagi ka na nangyaring eleksyon ang mga napili na mga opisyalis kan PCL sa Bicol, yun hanggang ang magserbe ning natultol at sinman magkondusir magkaigosinda ning mga programa para sa mga komunidad at sinman sa kaayusan kan mga konsehales digdi sa bilog na Kabikolan. Nagdag na bareta, Ans Galero, DCG. Nakatalaan po na rumdumon ngunyan aldaw ang Typhoon Riming Memorial sa Barangay Padang, Legazpi City. Napapanginutan kan ako Bicol Party List. Inot ng nagkaigwanin misang pasasalamat na papanginutan o inot na magkakaigwanin misa pasasalamat na panginutan ni Reverend Father Eman Avila. Mantang magkakaigwanin candle lighting ceremony si punong Barangay Harold Bimbinoto ang mataukan opening remarks. Mantang si Abogado Pido Garbin, Executive Director kan ako Bicol Party List, ang mataunin overview sa proyekto. Siringman mataunin mensahe sinda ako Bicol Party List Representative Saldico asin Jill Bungalon. Siringman si Vice Gobernador Grex Lagman. Pigala oman na ini atindiran kan mga residentes kan barangay asin iba pang mga bisita. 280 pamilya sa Tabaco na daing formal na residensya, pigala oman na magiging maugma sa pagselebrar nin Pasko. Report kay Jomar Bien. Maugmang bareta ang atod kan lokal na gobyerno kan Tabaco sa 280 pamilyang daing tultol na mga istaran na digdi sa naunang bita na syudad para ngunya na Pasko. Ini matapos na kumpirmaron kasudma sa DCGB News ni Architect Randy Burse ang pamayukan Urban Poor Affairs Office kan syudad kan Tabaco na nakatalaan ng sinda na mag-award nin islat sa 280 mga residentes kan o pamilya kan syudad kan Tabaco na daing formal pang istaran islat para digdi sa Hiraya Manawari Residences susog kay Burse na sa December 5 i-award ninda sa 280 mga pamilyang ini ang kanya-kanyang unit digdi sa Hiraya Manawari Residences na kunsain sa ruining subdivision type na lugar na iguanang naitugdok na mga unit asin istarana sa nakan mga recipientes kay ni ang 280 pamilyang ini iyon ang ikatulong batch na natawan kung saan ka nakalis na bulan 166 man na pamilya naging recipiente asin nagkapirang bulan ng tasini ang primerong sangkatos na pamilya iyon ang natawan naman min unit sa nasabing lugar. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Maugmanin marhay si Tourism Regional Director Herbie Aguas dahilan sa makaagi ang 2 taon
makakabelta na ang aktibidades may kinaraman sa turismo kan rehiyon. Sa iyang tinawanin punto, iyang gigibo na exciting Bicol Pastores Competition kusain kadakol na grupo nin mga pastores hali sa iba-ibang probinsya sang rehiyon ang kaentras asin mapahilingkan sa indang aktibidad sa pagkanta asin pagsayaw. Sayang sinabi na talagang magiging maigpit ang labanan dahil tadara kulang kantidad ini o kantidad din premyo na nakataya sa panggagana sa exciting Bicol Pastores Competition. Inigigibuhon sa Disyembre 16, 2022. Legazpi City Health Office inagyat ang mga establishmento sa syudad na mantindiron ang pagiging smoke-free. Joshua Bino sa report. Mantineon ang pagiging smoke-free. Ini ang natin agyat kan Legazpi City Health Office sa panginot ni Dr. Fulbert Meliego sa gabos ng mga establishmento sa syudad ni Legazpi, lalo na sa 92 na mga establishmento na tinawarin on nakasudma sa ginibong awarding of 100% smoke-free establishments sa Legazpi City Convention Center. Kung pwesto ang mga ini, may mga business establishments, mga eskwelahan, barangay hall, asin mga opisina ng gobyerno na yung 100% nagko-comply na dahil nang ganti magsigarilyo sa indang palipot. Sigun Giliego, naturalmente ipigbabawal ang pagsisigarilyo o pagpapabakal ng sigarilyo, alagad tig-regulate ang mga ini para sa mas healthier na sudada. Sa pa sa tinawan doon kayo, at dahil ang ganti dapat yung tagutan ang pagpapabakal ng sigarilyo within 100 meters kan mga eskwelahan. Mientras tanto, sinabi man ni Smoke-Free Regulatory Unit Enforcement Team Leader Jose Balbin na padagos man ang sa indang pag-monitor para masiguro na nasusunod ang ordinansa may kinaraman sa pagpapabakal asin paggamit ng sigarilyo sa palibot kan syudad ni Legazpi. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Alas 6:22 oras mga tugang sa Pilipinas. Balikan ta ang follow-up report ni Jimmy. May kinaraman sa pangbabadil aligado agadan dyan po sa Ginobatan Albay. DCGB Flash Report. Kami Jimmy. Alas 6:25 oras mga tugang sa Pilipinas. Okay, natabi si Jim. Okay, sandali lang po at aramon ta mga tugang sa follow-up report ni Jimmy. May kinaraman po sa Bareta na may sarong persona pong binadil. Diyan po mga tugang sa Ginobatan Albay. Kami, Jim. Yes, dahil kita nakakalawag naman sa technical. Anyway, may report man ang gadigdi sa police headquarter na may binadil and as of now, nasa suko process pa. Pero ang problema, dahil pa niya ito nakukuhaan na detalye dahil ang as of now, dahil pa nagbabaralik digdi ang pinag-dispatch ang mga police digdi sa police headquarter dahil nga ni sa follow-up asing investigation na pinagigibo sa ngunyan kan Ginobatan na PNP. Maging si Chief of Police Larry Prepotente, dahil niya ito nalulocate and posible party pa ini kan sa iyang pa-aksyon asin mga aksyon na pinagigibo manungod sa informasyon na ini. Pero sa kon gadan, posible na gadan itong persona dahil itong informante niya to yun nag-inform na gadan inapwera ka ni digdi sa Ginobatan na PNP may suko gustong sabihon talagang may nagadan sa siring na kaso nin pambabadil digdi sa sarong area sa Banuan kan Ginobatan. Mabalik giraray kita tutibad makaproceed kita naman sa eksaktong location kana pangyayari. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Follow up. DCGB on assignment. Alas 6:26 oras mga tugang sa Pilipinas. Magbabalik po ang mga bareta. Asinabangan po ang follow up kan sinabi ng pangyayari dito po sa GB News Express. GB News Express. GB News Express. Imagine your usual drive turning into the perfect trip with just one turn at a McDonald's drive-thru. Imagine biting into crispy and tender chicken McNuggets right now.
Imagine taking a sip of a creamy McCafe coffee float while singing along to your playlist. Imagine your daily drive as perfect as that. No need to imagine. Just take a trip to McDonald's drive-thru. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na Lagundi. Plemix! Basta Lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na Lagundi. Plemix! Basta Lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Subukan na ang mga bagong pamurga. B-Meg Integra Worm X. Isang tableta lang. Bilis tanggal ang bulate sa loob ng 2 hanggang 3 oras. B-Meg Integra Worm X Max. Ang 3-in-1 dewormer na kayang patayin ng roundworms, tapeworms, at external parasites. B-Meg Integra Worm X at B-Meg Integra Worm X Max. Gamit ng Team B-Meg Integra Power Max. Kakampi mo sa panalo. Piperazine plus niclosamide is the generic name of Worm X, and Bendazole plus Praziquantel plus Ivermectin is the generic name of Worm X Max. Must be prescribed by a veterinarian. B-Meg Integra Worm X and Worm X Max. Now available sa mga suking tindahan. Tay! Unang sahod ko ngayon! Aba, shot muna tayo. Tamang-tama, may 4 kantos ako dito. Sa bawat pag-asenso sa buhay, sabayan natin ng Ginebra San Miguel. May tapang, sarap at init sa bawat tagay. Sing-init ng samahan ng pamilya o pagkakaibigan. Cheers! Sarap! Ano tay? Tara, dinner tayo. Ako taya. Huh? Buffet ba ka mo? Ginebra San Miguel. Sulit hanggang huling patak. Drink responsibly. Ginebra San Miguel. May tapang, sarap at init sa bawat tagay. Sing-init ng samahan ng pamilya o pagkakaibigan. Drink responsibly. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you To a home that offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in a new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. It offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide excellent Catholic education. The application for admission is now going on. Enroll now. No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, mga baretang unyan sa Lado National, ipinag-orden po kan Commission on Elections sa Vice-Gobernador kan Albay na magtuko na bilang gobernador kan probinsya. Inibilang kasalida kan tinangkas na governor na si Governor Noel Rosal, mantang nagpaluwas man ang COMELEC ng entry of final judgment as in writ of execution matapos magpalyar si Rosal na magkakuan ng temporary restraining order sa Korte Suprema kasuhapon. Sinabi ni COMELEC Information Director John Laudianco na dapat sunodon ni Vice Governor Edsel Grex Lagman ang direktiba kan COMELEC na magtuko siya bilang gobernador kan Albay. Sinabi ni Laudianco na posibleng mahampang sa administrative case si Lagman kung dahil niya susunodon ang direktiba kan Commission on Election. Kinumpirmar po kan COMELEC na mapuon na ang overseas voting registration sa Disyembre 19, 2022. Sigon sa COMELEC, madurar ang registration sangkod Setyembre 30, 2024. Kinumpirmar man ni COMELEC spokesperson Attorney John Rex Laudianco na mapuon man ang voter registration sa Pilipinas Disyembre 12 asin madurar sangkod Enero 31, 2023. Inibilang preparasyon sa barangay asin SK elections siring man 2025 senatorial election. Mapaabot nin system maintenance activity ngunyan aldaw ang Social Security System kasabay kan selebrasyon
kan Bonifacio Day dahil sa maintenance activity na ini sa main data center sa SSS building sa Quezon City. Apektado ang gabos na online application kanasabing ahensya. Mamatian ini poon alas 10 sagkod alas 4 ng hapon. Ngunyan, base sa abiso kang SSS sa publiko na bago na ang petsakan sa indang online transaction. Tinatanidan mga tugang kan Department of Health and Publiko na iwasan ang paninigarilyo asin paggamit ng vape. Sigon sa DOH sa paagi ni Regional Director Dr. Gloria Balboa na kamautan kaining mabawasan ang peligro na tamaanin cancer sa baga. Base sa datos kan ahensya, nanginginot ang lung cancer sa gabos na klase nin cancer na kausakan kagadanon sa Pilipinas kung sa inuminabot ini sa 17,064 na pagaraman na base man sa World Health Organization pirming kausanin kagadanon sa bilog na kinaban ang cancer. Naglangkaw ang kaso nin chikungunya sa nasyon sa nakalihis na bulan. Ipinahayag kan Department of Health na nakarehistro ng 551 na kaso kanasabing helang kung saan mas halangkaw ini kumpara sa kaparehong peryodo kanakaaging taon. Sigon sa ahensya, narehistro ang pagitaas kan kaso sa mga lugar na nalubog sa tubig baha dahil sa padagos na pag-uuran dara kang severe tropical storm paeng. Dagdag pa kan Department of Health na maski parehong nakukuha sa kagat ni namok ang dengue asin chikungunya, wala pa man giraray nin bakuna o bulong na didiscovery kontra digdi. Mientras na sa giraray na hinagad kan DOH sa publiko na mantiniron na malinig ang kapalibutan tanganing di mabiktima kan nasabing helang. Pig susulong nin sarong kongresista na dagos ng ipagbawal ang pagbakal, distribusyon asin paggamit nin firecrackers asin pyrotechnic devices. Nakapalaman ini sa House Bill 5914 o Firecrackers Prohibition Act na isinumiter ni House Committee on Local Government Chairman asin Valenzuela City Representative Rex Gatchalian. Kamautan kan bill na mabawasan o mapagulan ang nakukulugan, nalulugadan o nagsapar nin danyos dahil sa paputok kung maging sarong lay, papatawan in multa na 1,000 asin pagkakulong din sobra sa sarong bulan ang mga mabayular sa primerong pagkakataon 3,000 man o makukulong din sobra 3 bulan ang ipapataw sa ikadawang pagkakataon mantang 5,000 sagkod 6 na bulan na pagkapreso sa third offense. Inaprobara na po sa ikadawa asin ikatulong pagbasa kan Kamara de Representantes ang propestong ley na may kamautan na amyendaran ang ley sa kasambahay para masiguro na warang anuman na criminal record ang mga kasambahay o katabang sa Pilipinas. Sa House Bill number 447, sinugo ang Private Employment Agency na siguraduhon na malinig ang record kan mga katabang na i-deploy sa sarong employer. Nakapalaman man na dapat pa may sufisyenteng informasyon sa istaran asin background kan familia kan katabang sa harong na suportado nin birth certificate asin clearance gikan sa National Bureau of Investigation, Philippine National Police asin barangay. Sa oras na maging lay kapag napatunayan, dai nagsunod digdi kaibahan man sa mga papadusahan unemployment agency. Posible daw na magbaba na sana sa 400 na kaso nin COVID-19 ang marirehistro kada aldaw sa nasyon sa masunod na bulan. Sigon kay Department of Health Epidemiology Bureau Director Althea de Guzman na pwedeng magbaba sa 429 na kaso kada aldaw sa Disyembre kung padagos na magsunod ang publiko sa mga safety and health protocols arugan pagsulog nin face mask as in social distancing. Siring man nagpatanid si De Guzman na posibleng umabot sa god sa sobra 2,000 ang kaso nin helang sa katapusan kan Disyembre kung dai man magsunod ang lambang saro sa mga safety as in health protocols ngunya na holiday season. Inot nang kinumpirmar kan DOH na makalaog na sa nasyon ang mas nakakaulakit na BQ.1 COVID-19 Omicron subvariant kung saan nakarehistro na po nin 14 kaso kaini sa nasyon.
alas 6:35 oras sa Pilipinas. GB News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indokang Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Ubo? Plemix! Hika?